Akinan na Hulanda, preparashonnan ta andando total pa loke ta bai bira e zomercarnaval fin di luna di juli. Pero prome ku e zomercarnaval lo bai tin elekshon di reina tambe pa asina por saka kende lo ta e reina ofisial di loke trata e zomercarnaval. I Bacchanal Tribe ku ta un grupo di arubiano residensiá akinan na Hulanda tambe tin nan representante den loke ta trata elekshon di reina i p'esei nos ta bai kombersá ku e reina. Konta nos na prome lugá kon bo a logra bira reina di Bacchanal Tribe. Wel, bon tardi, mi nomber ta Sharicia. Con mi a logra bira reina? Wel ya, mane tur storia actually. El a cuminsa gewoon den un joke. Dus gewoon un dia nan mi tata mane, hmm, ke hubo? Anto mi a djis mane cansa mi penningmeester su cabes. Mi di, no, bo sa, no por, su grupo nobo. Pero eindstand nos tata mane, bo sa kico? Ban hacié. Anto despues nos a bay riba wapa ki dia ta e deadline pa inscribi, ta e dia ey mes. Dus de di mane, no, nos ta core haci tur cos. Dus ya, asina. Tremendo! I for di e dia ei te ku awor aki ku ta faltando tiki, hopi kos a pasa. Konta nos kiko ta bo eksperensia, kiko ta e partinan ku bo ta hañando leuk te awor? Wèl, komo grupo, dus e ta, e ta, si bo mester kompar'é ku Aruba e ta ful diferente, nos ta hasi diferente workshops etcetera. Dus esei ta un parti leuk ku mi a haña kompará ku Aruba anto, ku nos por a manera siña konosé otro mas, bai serka e personanan di edat. Dus kosnan asina mi ta hende hopi leuk. Kosnan sosial tambe ku tin na kaminda pa elekshon. Korekto, dus bo ta siña mas di e kultura mes di Hulanda i e kultura di zomerkarnaval, e historia. Anto esei ta loke nos nos tin ku breng voor tambe. Dus esei ta kono ku mi ta haña leuk pasobra mi ta siña mas tambe di Hulanda i di zomerkarnaval. Algo partikular di e kompetensia aki ta ku e mi a komprondé ku e no ta solamente pa mucha muhé komo reina i bos un total di shete partisipante. Konta nos un tiki di esaki. Wèl, korekto, nos ta shete partisipante, kual kuater ta hende muhé anto tres hende hòmber. Unda ta bini di e premionan nos ta kompetí huntu, dus ora di bai saka best costume, Best show ku tur kone nos ta kompetí huntu sí, pero solamente ta gana un queen i un king. Ok, tremendo. Awor konta nos, e ta e ta komparabel komo Aruba ku bo tin ku bin sali diferente biaha, tin show, konta nos un tiki di kiko ta e elementonan ku ta forma parti di e elekshon. Dus e elekshon di reina akinan nos lo por kompar'é kua show ku mane Aruba, pero tambe mane un Miss Universe asina unda ku nan ta bai hasi bo diferente pregunta. Over di zomercarnaval in het geheel. Dus esei bo tin ku sa kon pa kontestá nan. I ya, bo tin ku hasi un show tambe. I komienso nos tin nos show pa tur hende sa ken nos ta, etcetera. I e show kiko kon nos por imaginé? Nos no kier sa e sekretonan, pero tin bailarina, tin tema, konta nos un tiki di esei. Pues mi show ta un homenahe na mi isla Aruba. Pues mi título ta Een dag in Oranjestad, unda ku mi ke demostrá kon Tur dia Oranjestad ta haña diferente kultura ta bishit'ele etc. Dus bo lo wak manera tur eseinan den mi show. Ya dus mi kostumber ta oraño pa Oranjestad. I ya esei ta mas di mi show. Di e otronan mi no sa mas mas ku klaro pero ya esei ta tur. Ok. Ma wak ku tin hopi preparashon going on behind the scenes. Konta nos un tiki di for di e proseso aki. Awor nos ta bezig ta drecha mi costumes, mi shoulder piece, e propsnan cu ta bay forma parti di mi show. Dus ay ta loke nos ta haciendo, nos kier mustra e casitanan di Aruba, e casitanan tipico di Aruba y ya no solo Aruba. Tremendo. Awor conta nos, bo ta bay ta apart di e eleccion di reina, bo ta bay ta den parada tambe. Como ta preparando p'esey? Ya, esei tambe nos ta haciendo di biaha, nos ta probando di haci twee vliegen in één klap, mirando cu tin asina tiki tempo. Dus ya, tur loke ta bay pasa den parada ta pasando den cas, den nos sede awe tambe. Tin hende pa gradici? Mas cu claro mi ke gradici e lider di Bacanal Tribe, Cathy, pa ta semper mi tras. Mi gradici mi mihor amiga Jamery y full e team di Bacanal, Andy Cruz, hopi danki y na tur mi sponsorsnan tambe. Hey carnavalistas, mijn naam is Sharicia Hasham. Ik ben 24 jaar oud, afkomstig uit Aruba en woonachtig in Den Haag. Ik kan niet wachten om mee te doen aan de Zomercarnaval Royalty Election dit jaar. Ik ben ervan overtuigd dat als wij allemaal een positieve en kleurrijke perspectief hebben van het leven, dat wij elke dag het leven kunnen zien als een carnavalviering. Daarom verheug ik me om op het podium te staan op 8 juli 2023 om mijn carnavalgroeps te vertegenwoordigen. Bacchanaalprijs. Ben jij klaar voor Charicia? Ik denk het niet. Wacht eraan. Ik kom eraan.